Скорей, кед клима у Войводини була умерено континентална, парасти чекали 10. април же би почали шац кукурицу, бо так суґеровала наука. Понеже жими вше блакши и температура жеми висша, даєдни парасти, углавном младши, шатву кукурици почали накадзи оцеплєло. Точнєйше, кед слово о Темеринским хотаре, 2. априла. Тоти искуснєйши, хтори творя векшину парастох, заш лєм чекаю 10. април. Почал сом шац пред двома днями. Жем досц цепла же би кукурица могла ключкац. Накадзи закончим з кукурицу, предлужим зоз сою о два-три днї. Прешли рок за парастох нє бул успишни пре слаби урожай и нїзки откупни цени, та тераз барз чежко вифинансовац ярню шатву. Мушел сом вжац кредит. Може буц пред 15 роками анї нє требало починац зоз субвенционованьом. Прето аренди и драгши. Того року субвенциї нїзки, а аренди и далєй драги. За гольт кукурици потребне 25 по 30 тисячи динари, а за аренду треба видвоїц 36 тисячи динари. Так же заробку нєт. Зоз шатву сої нє треба понавляц, бо векшина будзе шац свойо нашенє, а воно ма нїзку енерґию ключканя. Найлєпше кус причекац же би ше жем баржей заграла.